Khaltui Coaching Center, Saikul Hill Town, Kangpokpi District. 2020 Class 12 Science Stream, Council of Higher Secondary Examination a ichateuvin themjil mei vahdel a ma asot nauva, lolhing tah a pachanna anei diu hi chun le jo chengin agelkhoh pen u ahi ding katahsan in, Science subject jouse, Physics, Chemistry, Biology, chule English a mitvahna le hetgilna anei diu khohsahna jal in, Saikul itollen nau gamsunga dinga amasapen, jilkung mi tomngai phabep in ahin patdoh u, ngainatna tah a ahin patdoh u jilmun khat chu ahi. Khal laiya tui ngaicha jinga i um bang un, Khaltui jilmun a themjilna a dangnou dingin, nu le pa chate lekhasim ho khohsah tah le ngainatna nei hon, hiche Khaltui Coaching Center mun a hin themjilna keuseh hilouvin, co-curricular activities ho jong aphat dungjuijin ana kigong jin ahi. Chule phat masa a kona class 10 hung kiban jop jing jong chu October lha a kona revision kipan ding ahitai. Khaltui Coaching Center form hi Pramod Stationery Model School Building a dangka 20 peh a mu jing thei ahi. Lhalam nisim 2, sempat 2 a kona coaching hi kipan ding ahitai. Hin jon un, hin jon in, phat agei sang man. Khaltui Coaching Center, Saikul Hill Town, Kangpokpi District.